Хәлыбзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, ихыркәшоуп амчыбжь, ираамҭоуп иаҳхысыз амшқәа ирылагӡаны имҩаԥысуаз ажәабжьқәа реихшьаалара. Еснагь еиԥш, иахьагьы ҳдырраҭараҟны иалаҳкаауеит еиҳа зҿлымҳара змаз, ихадаз ахҭысқәа. Уахатәи ҳапрограммаҿ ишәҳардыруеит хәажәкырамза 4 еиуеиԥшым ахҭысқәа еидызҳәалаз арыцхә. Ари амш аҽны Аԥсны ишьақәгылеит Асовет мчра. Атема инарҭбаан далацәажәоит аҭоурыхҭҵааҩ. Ҩыџьа ахадацәа ҩ-хҭыс рыцхәк. Хәажәкыра 4 рзы идунеи иԥсахит ҳтәыла раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Диит аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Убасгьы ирацәоуп азҿлымҳара зышәҭаша атемақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы. Хәажәкырамза 4 рзы Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭа атәылауаҩ Ахра Руслан-иԥа Аҩӡба иҩны азинхьчаратә усбарҭақәа ирыԥшааит еиуеиԥшым акалибр иаҵанакуа аџьаԥҳаны рацәа. Иара убас атанк ԥжәагақәа, апулемиотқәа, автоматқәа, Урыстәыла еиԥш аҳәаанырцә иҭыжьу. Араҟа иҟан арадиоимадаратә мругақәа. Ахра Аҩӡба азинхьчаратә усбарҭахь днагоуп. Аоперациа ҷыда амҩаԥгараан иара убас иара иҩны иаанкылан хәҩык аҳәаанырцәтәи ауааԥсыра. Ари ахҭыс азы аматериал нашьҭхоит аусҭҵаарахь иахәҭоу аӡбамҭа адкыларазы. Аԥсны апрокуратура хада ақәшаҳаҭхеит атәыла ахада ԥасатәи ицхырааҩ Ахра Аҩӡба иганахьала ашьауӷатә ус ахацыркра. Аус хацыркын аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр амчала. Аоперациа ҷыда амҩаԥгараан иара инаҩсан иҩны иаанкылан хәҩык иҩызцәа аҳәаанырцәтәи атәылауаа. Убри инамадан арҭ амшқәа рзы ашәарҭадаратә маҵзура ахыб раԥхьа еизеит Ахра Аҩӡба ижәлантәқәеи иҩызцәеи. Урҭ азыԥшуп иара иганахьала аӡбамҭа ирыдыркыло. Еиҭахгьы исҳәахуеит, ҳара ҳашьа Аԥсны дыӷоуп ҳәа ҳмаҳаӡацызт иахьа уажәраанӡа. Уиоума аԥсуаа ҳахьӡ хәыҷык анҭыҵгьы изыхьчоз ҷкәынан, гхак змам аӡәгьы дыҟаӡам, аха егьысгьы исҳәарц исҭаху убри ауп. Иара абра дааргеижьҭеи, иаагашьа атәы зегьы ишәаҳахьеит, уи аинформациатә дырраҭарақәа рҿы иркьыԥхьхьеит. Уи ихынӡа иашоу ауаҩ дус ихала дазхәыцыр ҟалоит. Ахра дахьҭаку акрыфара мап ацәикит ҳәа азгәарҭоит иҭынхацәа. Дара уи игәабзиара аԥырхага анаҭар алшоит ҳәа агәҭынчымра рымоуп. Я думаю, что сейчас они эту манипуляцию в течение 15-20 минут проведут и повезут в суд. Где будет суд? Ну, в городском суде, но я думаю, что здесь будет. Здесь будет суд. Да, да. Ахра Аҩӡба ицу иҩызцәа раанкылара иадҳәалоу аус аилыргарақәа ҳазну аамҭазы азинхьчаратә усбарҭақәа рнапаҿоуп иахьыҟоу. Аусӡбара иара иганахьала аӡбамҭа аднакылароуп анаҩстәи илахьынҵа аилкааразы. Сима Аргәынԥҳа, Саида Гәхаа, ҷыдала адырраҭара «Амчыбжь» азы. Азинхьчаратә усбарҭақәа имҩаԥырго аус нагӡатәқәа рзы ргәаанагара еилаҳкаарц ҳаҽрымаҳдеит Аԥсны абыргцәа рхеилак ахантәаҩы Аполлон Думааи Аҟәа ақалақь анацәа рхеилак алахәыла Нанули Шьынқәбеи. Абар мызкы аахыс аханҭаҩынҭарақәа иҟоу Аԥсны ицо ацәажәарақәа, насгьы ари аинтернет ҳәа иҟалаз ианырҵо, абри зегьы-зегьы аԥсуаа ҳара ҳимиџь лазырҟәуа усны иҟалеит. Ҳәара аҭахума, ари ахәыцра бзиа аҭахуп, аццакыра аҭахӡам. Ҳарҭ аԥсуаа рыцҳарас иҳамоу убри ауп, абри аццакырақәа анҳамоу ирацәоуп. Убри изыҳәа иахьа ҳԥырхагахахьоу ыҟоуп, инахьхьи аахыс. Убри атәала амчра абарҭатә усбарҭақәа рҽааизкны, рыхшыҩ лаҵаны акы иазкылсроуп. Ҳәара аҭахума, ацәгьара ҟазҵо уи даанкылатәуп, аха убригьы иаанкылашьа уигьы формак аҭахызар акәхап аԥсуа ҵасла. Абас аҟынӡоуп. Амала сара сыуаажәлар рахь схы нарханы исҳәарц исҭаху убри ауп. Аҭышәынтәалара ыҟазарц, аизыӡырҩра, апату еиқәҵара, аихаҵгылара, абри ҳа ҳауаажәлар рҿы иҟан, убри акәын иахьа уажәраанӡагьы ҳаиқәырханы ҳаазго. Абри ихыбгалаз аҳәынҭқарра ахаангьы иаҟан уи, ишԥасҳәари, џьара гәарҭозар, сара ари асовет аамҭақәа раан ирацәаны аусқәа зухьеит. Апрокурор инапы ақәзар акәын игәарҭоз, егьиуаз, убас ала иҟаҵатәуп, иарбанзаалакгьы ауаҩы игәаҭара ус Иаалырҟьан акәымкәаны, абас еибадырны иаҭахуп убри, нас ацәажәара ҟамлац азыҳәа. Убарҭқәа акәым, егьиума сыздыруам сара, аха амалагьы абри ананақәа рҿы ианылақәагьы даара, даара угәы канажьыртә абас аҩырақәа ыҟоуп. Ари ҳара ҳазҭахугьы ҳазҭахымгьы иаԥхьоит адунеи ахьынӡанаӡааӡо, абри хәыҷык даара иԥшӡамкәа иҳахьны иҟоуп абри мызкы аахысы. Даара сгәы иалоуп сара уаҩ-быргк иаҳасабала. Адырра рысҭахьеит ҳара ҳаилазаараҿы араион абыргцәа рхеилакцәа ҳазынтәыкы аҩаша ҽны амза 9 рзы, асааҭ 12 рзы ҳаиқәшәоит, ҳалацәажәоит, уигьы егьигьы абарҭқәа егьи зегьы ҳара иаҳҭаху убриоуп, ҳмилаҭ лазырҟәуа ахҭысқәа абри ҟамлар ҳҭахуп. Насгьы ҳарҭ абыргцәа ҳнап иану, армарахьгьы ҳадымгылакәа, арӷьарахьгьы ҳадымгылакәа, ииашоу шиашоу аҳәара абри акәын, анкьа ҳабацәагь ҳабдуцәагь ажәытә аахыс имҩаԥыргоз, убри амҩа ҳақәзар сҭахуп сара хаҭала. Ҳара ҳгәаанагара, вот анацәа, ара ҩыџьа ҳгылоуп, абыржәы ишәаҳҳәоит, ҳхәыҷқәа ирызхәыцны, абри аҩыза иҟарымҵааит, ари игәаацыԥхьаӡа, акыр рҭахыцыԥхьаӡа ас еизо иалагар, аҳәынҭқарра ҳара иҳазмыргылаӡеит. Там есть правоохранительные органы, я думаю, что они посмотрят, как нужно дело решат. Я призываю всех наших ребят, и пусть он будет оппозиционер, кто бы он ни был, с какой бы стороны ни были, они все наши дети. И мы просим мамам, чтоб немножечко подумали о нас, о матерей, и такие вещи чтоб не делалось. Обязательно должны дождаться решения суда. Узнают, кто прав, кто не прав тоже. Надоело, честно говоря, в течение 27 лет такие вещи делаются. Уже даже стыдно, что за границей везде на нас смотрят по-другому. Если не будем закон соблюдать, у нас никогда не будет государства. Еиуеиԥшым ахҭысқәа еидызкылаз хәажәкырамза иҿыцу Аԥсны аҭоурых аҿы ахатә хҭыс амоуп. Хәажәкырамза 4 рзы иԥсҭазаара далҵит Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба. Ари амш аҽны диит ҳтәыла аҩбатәи ахада Сергеи Багаԥшь. Есышықәсеиԥш сынтәагьы Аԥсны ахадацәа анышә иахьамадоу ашәҭшьыҵәрақәа шьҭарҵеит ҳтәыла аиҳабыра, аинтеллигенциа рхаҭарнакцәа, ауааԥсыра. Иахьа ишыжәдыруа еиԥш, агәалашәатә мшуп, Владислав Григори-иԥа иԥсҭазаара даналҵ амшуп, иара убас аԥсҭазаара аинтерес аҵоуп, Сергеи Уасил-иԥа даниз аҽны иақәшәеит. Арҭ ҩыџьа ауаа ҳҳәынҭқарразы, ҳаԥсадгьыл азы, ҳажәлар азы иҟарҵаз рџьабаа рлагала даараӡа ирацәоуп. Ҭоурыхла иахьа иаҳзеилымкаауа акы ыҟазаргьы, сгәы иаанагоит, игылараны иҟоу абиԥарақәа уи иаҳа аилкаарагьы анагӡашьагьы иақәшәап ҳәа. Хымԥада, аҳәынҭқарра ашьақәыргылара азҵаарақәа анаҳҳәо, уи даара иуадаҩу мҩоуп. Арҭ ҩыџьа ауаа знысыз аамҭа рыжәлар еиқәырханы, рҳәынҭқарра еиқәырханы аԥеиԥш азҭаз уааны иаҳзаанхоит. Иаҳдыруеит, хаҭала иаҳҳәозар, Владислав Григори-иԥа закәытә џьабаау ихигаз аԥызара, аҳәынҭқарра, ажәлар аԥызара рызуны, ажәлар аҟазаареи аҟамзаареи азҵаара анықәгылаз азҵаара аамҭа. Уи дунеихаангьы аҭоурых, аԥсуа ҭоурых ахьынӡаҟоу, дунеихаангьы иҵраны акгьы ыҟаӡам. Сергеи Уасил-иԥа зымч бзиаз уаҩны дыҟан ҳәа уҳәаратәы алшоит, избан акәзар, иара аԥызара зуны аҳәынҭқарра аиҳабыра аназныҟәигоз аамҭазы имҩаԥысуаз апроцессқәа, уигьы хадара злаз процессқәан, иахьа жәларбжьаратәи азхаҵара ҳамазар, иџьабаа дуӡӡагьы уа иалоуп, иаҳдыруеит усҟан имҩаԥысуаз апроцессқәа даҽа еиуеиԥшым вариантқәакны ирыдыркылоз уи аамҭазы. Уи зегьы мап ацәкны, хықәкыла аҳәынҭқарра аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа азхәыцра зуны абри азҵаара дазнеит. Хәажәкырамза 4, 1921 шықәса. Ари амш аҽны Аԥсны ишьақәгылеит Асовет мчра. Уи хҭыс духеит ҳҭоурых аҿы. Асовет мчра ашьақәгылара аҵакы ҳаразкуаз реиԥш иҟан иара бзиарас иаҳзаанагаз маҷуп ҳәа зыԥхьаӡозгьы. Ҳҭоурых аҿы абас еиԥш иҟоу адаҟьа ыҟамызҭгьы анаҩстәи Аԥсны аразҟы зеиԥшрахарыз. Ирацәан иара иашьҭанеиуаз аиҭакрақәа реиԥш иаԥхьагылаз ашьаҿақәагьы. Урҭ иахьа ҳдырраҭараҿы дрылацәажәеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхи археологиеи аетнологиеи ркафедра арҵаҩы Аслан Габилаиа. Ишаҳдыруа еиԥш, Аԥсны Асовет мчра шьақәыргылан 1921 шықәса рзы март мза. Аԥхьаӡа Асовет мчра шьақәгылан март 4 Аҟәа ақалақь аҟны, нас егьырҭ ақалақьқәа, ақалақь Очамчыра, Гал, убри азын, исҳәар сылшоит, ҭоурыхҭҵааҩык иаҳасаб ала, амза 10 рзын, март 10 рзын Аԥсны ахи аҵыхәеи зехьынџьара Асовет мчра шьақәгылан. Абри Асовет мчра ашьақәгылара позитивтә ҟазшьақәа аман иазысыԥхьаӡоит иадҳәаланы, зегь раԥхьаӡа иргыланы Аԥсны аҳәынҭқарра аиҭашьақәыргылара, уи инамаданы Аԥсны Аконституциа, 1925 шықәсатәи Аконституциа, зегь раԥхьаӡа иргылан абри Аконституциа аан сазааҭгылар сҭахуп ахәбатәи ахәҭаҷ, уа иарбан Аԥсны нас хақәиҭны ҳәынҭқарран ишыҟоу. Убри адагьы исҳәарц исҭаху, нас иахьа ҳазхәыцуазар, ҳалацәажәозар ари азҵаара, иара аполитика аганахьала иҟан апозитивтә ҟазшьақәа змаз ахҭысқәа, иҟан улахь еиқәызҵаша нас ахҭысқәа. Зегь раԥхьаӡа иргыланы ҳара ибзиан иаҳдыруеит, аԥхьаӡатәи амшқәа инаркны Сталин имҩаԥигоз аполитика ҩцәак зхаз, ари Аԥсны аҭагылазаашьа, аполитикатә ҭагылазаашьа даара анырра ӷәӷәа анаҭеит. Иара убригьы иалҵшәахеит, нас иҟалаз аԥынгылақәа, иҟалаз аиқәшаҳаҭрақәа, ақырҭқәеи аԥсуааи ирыбжьарҵаз аиқәшаҳаҭра 1922-тәи ашықәсааны, нас ари маҷк иааныжьны аполитикатә процессқәа уалаԥшуазар, асоциалтә-економикатә ҭагылазаашьа, ара иаҳа апозитивтә змаз аҟазшьақәа цәырҵуеит. Избанзар, иаҳҳәап, иара ашколқәа рхыԥхьаӡароума, аекономикатә аҿиароума, ахәаахәҭроума, ақыҭанхамҩоума, абарҭ апроцессқәа зегьы, аганқәа зегьы аекономика аҿиара ауит. Иара уи иаҳнарбоит иҟоу астатистика, ареволиуциа ҟалаанӡа, нас иара Асовет мчра анышьақәыргылаз ашьҭахьгьы аамҭазы. Иаҿурԥшуазар, жәаҳәарада, аекономика даара аҿиара, аизҳазыӷьара ауит абри Асовет мчра анышьақәгыла ашьҭахь. Аха иагьа убас иҟазаргьы иазгәасымҭарц алшом, 1921 шықәса инаркны 1934 шықәсанӡа Аԥсны зхала иҟаз ҳәынҭқарраны иазуԥхьаӡар ауеит. Уи иаҳнарбоит иара аконституциа, иара аҩныҵҟатәи имҩаԥысуаз аполитикатә ҟазшьа змаз еиуеиԥшым ахҭысқәа, аха нас, ишыжәдыруа еиԥш, аҭоурыхҭҵааҩцәа ишазгәарҭо еиԥш, Ленин даныԥсы ашьҭахь, аҳәынҭқаррахь маҷ-маҷ днеиуа далагеит Сталин. Нас Сталин аҳәынҭқаррахь даннеи, атоталитартә система аиааит, атоталитартә система анаиааи, иалагеит арепрессиақәа, ирылагеит ақәыӷәӷәарақәа, ирацәахеит аԥынгылақәа, иара Аԥсны жәлар рганахьала уи аинтеллигенциа аананырра ауеит, уи ҳара ҳҭоурых аананырра ауеит. Абри иалҵшәахеит 1934 шықәса рзын Аԥсны Қырҭтәыла алалара. Нас ари даара зҵаара хьанҭоуп, иахьа уажәраанӡагьы аҭоурыхҭҵааҩцәа иҭырҵаауеит, ахәшьара арҭоит, сара сгәанала, убысҟан иҟаҵаз маҷӡам, аха ҳара ҳганахьала еилаҳкаароуп, аналитика азаҳуроуп, избанзар аҭоурыхҭҵааҩ зегь раԥхьаӡа иргыланы иҟалахьоу дахцәажәаны, ишәаны, изаны, нас ҳаԥхьаҟа иҟаҳамҵаша агхақәа абарҭ зегьы алкаара рзура. Зҭоурых ззымдыруа ԥеиԥш имам ҳәа баша ирҳәом. Убас еиԥш иҟоу роуп иахьа еиуеиԥшым ацәажәарақәа абжьызго. Аха ахдырра анмаҷу иҟазароуп ззывалара уадаҩу аҭоурыхтә фактқәа. Урҭ есымшагьы аиашахь ҳдырхынҳәуеит. Уажәы егьырҭ ажәабжьқәа рахь. Иаҳхысыз амчыбжь азы Аҟәа асасааирҭа аиҭараҿы иҟаз Урыстәылатәи арратә госпиталь аусура хнаркәшеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа иҭабуп ҳәа реиҳәеит аҳақьымцәа ачымазара ҿкызцәа иалаз рыхәышәтәраҿы иҟарҵаз ацхырааразы. Агоспиталь аҳақьымцәа рааԥсаразы аҳамҭақәа рыҭан. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа идҵала 93-ҩык агоспиталь амедицинатә усзуҩцәа амедалқәа ранашьан. Ахаша Аԥсни Урыстәылеи рыдәныҟа политикатә усҳәарҭақәа рхадацәа Даур Ақаҩбеи Сергеи Лаврови аиԥылара мҩаԥыргеит. Аганқәа алацәажәеит ҩганктәи аизыҟазаашьақәа рымшхәаԥштә азҵаарақәа. Аԥсни Урыстәылеи адәныҟатәи аусқәа рминистрцәа рнапы аҵарҩит Аҟәеи Москвеи 2010–2021 шықәсқәа рзтәи аконсультациақәа рплан. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аус анаруит амҩа ныҟәаратә ԥҟаррақәа реилагара автофиксациа азыҟаҵаразы иҳәынҭқарратәу апроект. Ари аҩыза апроект азырхоуп амҩақәа рҟны амашәырқәа реиҵатәреи ауааԥсыра рыԥсҭазаарақәа реиқәырхареи. Асистема апрограмматә хәҭа Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аинформациа аус адулара ацентр абазаҟны еиҿкаауп. Аҭыԥ зауа амҩатә ныҟәарақәа зегьы ишьақәыргылоу афоторадартә комплексқәа иҭаргалоит. Ари асистема ақәыргылоуп Ԥсоуи Егри еимаздо амҩаду хадаҟны. Специалистами УГАИ Министерства внутренних дел Абхазии проведён анализ мест концентрации дорожно-транспортных происшествий на республиканской трассе Псоу-Ингур по итогам 2020 года, в результате чего произведена модернизация системы фотофиксации нарушения правил дорожного движения. Работа по фото-видеофиксации существенно влияет на дисциплину водителей транспортных средств и значительно сокращает количество дорожно-транспортных происшествий на дорогах республики. В настоящее время на территории Республики Абхазия установлено и подключено к системе автомониторинга дорожной ситуации восемь комплексов в пяти районах Абхазии на республиканской трассе. А также хочу отметить, что договорные отношения с коммерческой организацией «Трансбезопасность», ранее обслуживающей комплексы фотофиксации, расторгнуты. Данная система является исключительно государственным проектом, функционирует на базе технических мощностей Министерства внутренних дел Абхазии, а платежи за нарушение правил дорожного движения в полной мере поступают в бюджет республики. Атәылақәа жәпакы рҿы иазгәарҭоит аҳәса жәларбжьаратәи рымш. Ари амш аҽны ҳтәылаҿгьы ишаԥу еиԥш ан, анду, аиаҳәшьа уҳәа ргәы иахәаша аҳамҭақәеи ажәаԥхақәеи рзыркуеит. Ааԥынра иасимволу ари аныҳәа аламҭалаз аҳәса рзы еиуеиԥшым аҳамҭақәеи ашәҭқәеи аздырхиоит. Аԥҳәыс лоуп еиқәзырхо аҭаацәаратә хәышҭаара, изааӡо аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа иаздырхиаз анҵамҭа. Арҭ амшқәа рзы аџьармыкьа хадаҿы еилыхароуп ашәҭқәеи аҳамҭақәеи ргәыҵакны иубап ахацәа реиԥш аҳәсагьы. Ирзааигәоу ргәалаҟазаара шьҭызхша аҟаҵара иашьҭоуп. Ааԥынра иасимволу ари аныҳәа аламҭалаз аҳәса рзы еиуеиԥшым ашәҭқәеи аҳамҭақәеи аздырхиоит. Аҳамҭақәа рыла сеибыҭоуп. Уаҳа исымада, аӡӷаб дсымаӡам, ҭацацәа роуп исымоу. Ргәы ҟасҵарц, аныҳәа рыдысныҳәаларц сҭахуп. Сҭаца. Сҭаца илзаасхәо. Илыдышәныҳәалом арахь букет шәкуп. Ааи, смоҭацәа. Ари сара илыдысныҳәалар сҭахуп, сан, март 8 илзаасхәоит. Ари амш аҽны ан, анду, аиаҳәшьа уҳәа ирыдыркылоит азеиӷьшьарақәеи ашәҭқәеи. Есышықәса арԥарцәагьы изеиҽырбо аҭыԥҳацәа рзы аҳамҭақәа ирышьҭоуп. Дара алшара рымоуп даҽазныкгьы рцәаныррақәа шьақәзырӷәӷәо ажәа ҟәандақәа рҳәареи аҭыԥҳацәа ргәы иахәаша аҟаҵареи. Иаҳдыруа ҳҭыԥҳацәа, ҳҩызцәа, ҳаҳәшьцәа, ҳанацәа зегь раҳа бзиоуп, ҳанацәагьы ас ирыдысныҳәалоит зегьы. Иашәхәа иахьа шәара? Иахьа? Вот, иаасхәаз. Ари абзиабара иадҳәалоуп, избоит. Еи, ус шәакәуп. Ҷкәына заҵәык дҳалоуп, егьырҭ зегьы ҳакәша-мыкәша зегь ӡӷабцәоуп. Ҳашьа иоуп уажәы азынтәык акака ҳазҭо, нас ҳамаҳәцәагьы убас. Шәара еимыжәдома аҳамҭақәа, ашәҭқәа? Ааи, хымҭа, сан илысҭоит, санхәа, нас сҭаца, саҳәшьцәа, убас. Традициала ари амш аҽны иаԥуп ашәҭқәа ҳамҭас рыҭара. Зегь реиҳа иаархәо акәны иҟоуп атиулипанқәеи агәилқәеи. Аҟәатәи аџьармыкьаҿы ирҭиуа ашәҭқәа реиҳарак аҳәаанырцәынтәи иааргоит, аха иҟоуп Аԥсны ирааӡогьы. Откуда вообще завозятся цветы? Откуда вы получаете? Краснодарский край, Адлер. А местные есть? Я знаю, что здесь тоже выращивают. Местные есть, да. Есть у нас. И выращивают на Гумисте, и в Звандрипше в основном. Берём из-за рубежа, потому что здесь нет такого разнообразия сортов. Вот то, чего здесь нет, мы добираем там. Аԥҳәыс лоуп еиқәзырхо аҭаацәаратә хәышҭаара, изааӡо аԥсадгьыл ахьчаҩцәа. Ари аныҳәа иаҳгәаланаршәоит аҭоурыхи ҳтәыла аԥсҭазаареи рҿы аԥҳәыс иналыгӡо ароль хада. Аҭаацәатә традициақәа рыхьчареи ахәыҷқәа рааӡареи рҟны аџьабаа шылбогьы, азанааҭи ауаажәларратә усуреи рҿы ақәҿиарақәа шаалырԥшуагьы, аԥҳәыс лхаҿра лырӡӡом. Уи лҟазшьа ҷыдарақәа ирыбзоураноуп иахьанӡагьы еиқәырханы изааго ҳҵасқәеи ҳқьабзқәеи. Аԥсуа ԥҳәыс лҟазшьа аӷәӷәареи лгәымшәареи лыҳалалреи иҳацхрааит ҳара Аџьынџьтәылатә еибашьраан аиааира агара. Иҳацхрааит аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа раангьы. Иахьагьы аҳәынҭқарра аргылара залыршахомызт аҳәса анацәа, аиҳәшьцәа, аԥҳацәа иҟарҵаз алагалада. Иаҳгәалаҳаршәалап ҳанацәеи ҳандуцәеи ҳаҳәшьцәеи аныҳәақәа раанадагьы. Ираҳҭалап абзиабара агәыԥшқара, иаадырԥшуа аҳаҵҳаҵреи ачҳареи ахамеигӡареи рзы. Сима Аргәынԥҳа, Саида Гәхаа, ҷыдала «Амчыбжь» азы. Абас иҟан «Амчыбжь» азы имҩаԥысуаз, иалаҳкааз ахҭыс хадақәа. Иааиуа амчыбжь ажәабжьқәа шәлырдыруеит сколлега Сима Аргәынԥҳа. Сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит.